Tuni lungngai dingin ah Matthai lian 11, a neu 28 pan 30 sung lungngai ni. Hih sungah Topa Jesu in ah mihingte hong hehpih lam, mihingte hong don lam i mu thei hi. Vangik pua a gim mite, a tawl mite, kei kiangah hong pai un. Kei van in ah zang hi. Kei hakkol in ah puak nuam hi, ci-in ah hong gen hi. Bang hangin hakkol ci-in ah a gen hiam cih leh, Jew-te a dingin ah hakkol tawh kibang hi, a puak lah uh thu tampi tak om hi. Tuate lakah hih thukhamte ahi zongin, Pasian thukhamte ahi zongin, thu tuamtuam la tuamtuamte nisim naisim in ah a puak lah uh tampi tak om ahi hi. Yoke of law, yoke of commandment, yoke of God, yoke of kingdom, ci dan in ah a tuamtuam in ah Pasian gamvai zong, Pasian tawh kisai zongin ah amau a puak lah uh tampi tak om hi. Topa Jesu in ah a mite telsiam mahmah a, note in ah na puak lahte uh hehpihna tawh kei kiang hong pai un. Kei in ah thudik hing, nunnem hing, thudik nunnem, thunuam mi ka hih manin note na van uh hong dawn ding ka hi hi. Hong dawnpih ding hing, ci-in ah a zotna ahi hi. Tuni tuhun in ah Topa Jesu in Jew-te kiangah a gen thu ei mimal khat ciat khat ciat kiangah a thakin ah hong gen kik in a ngaihsun ni. Tuni in eite in ah i vangik tampi tak om ding hi. I lunghimawhna, i patauhna tampi tak om ding hi. I mawhna i khialhnate hangin ah i puak zawh loh tampi tak om ding hi. Sala a lian 38 a neu 2na sungah, bang hang hiam cih leh ka mawhnate in ka lu dong tungin ka puak zawh loh zah dong phial hi ta hi, ci-in ah a gen mah bangin, khatvei khatvei ciangin i mawhna i khialhnate a tam luat ciangin kipua zo lo thei hi. I lungsim patauhna, i launa khang thei hi. Ka mawhna hang, ka khialhna hang, ka hoih lohna hangin hih tuahsiatna, hih kam pai lohnate a tuak ka hiam, ci-in ah kingaihsun kha thei ding hiam? Tua ahih manin ah tuni Topa Jesu in ei mimal khat ciat khat ciatte, amau hun lai-a Jew-te in ah Moses thukham 613te a puak lah mah bangin, vangik bangin ah a ngaihsun mah bangin, eite in ah Pasian thukhamte ahi zongin, nisim naisim i muhna, i muh thu le late ahi zongin, vangik dan in ah tuat loin, amah tawh puakhawm in hi lehang i vante zang ding hi, ci hi. Khatvei lai in ah mi khat in ah pasalno nih a kipuam uh hi. Bang hangin na naupa pua na hiam, gim lo na hiam, giksa lo na hiam, ci-in ah tua mipa in a dong hi. A puapa a neu hangin a sanggampa pua ahih manin gik ka sa kei hi, bang hang hiam cih leh ka sanggampa pua ka hih manin a gik peuhmah kei hi. Itna tawh piakkhiatna, itna tawh puakna in ah a gik cih om lo hi, zang hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah eite i van hong dawn nuam hi. Eite i haksatna hong dawn nuam hi. Eite hong huh nuam hi cih pen tuni Lai Siangtho in ah tha hong pia hi. Bang hang hiam cih leh nisim in ah i tuah thute, i zak thute in ah hong giksak mahmah hi, hong lunghimawhsak mahmah hi, hong lungkhamsak mahmah hi. Hih bangin ah lungkhamna, sinkhamna a tuak thei mite Topa Jesu in ah hong telsiam lam tuni in ah ama kammal tawh, hong zotna tawh eite in ah i ngaihsun thei hi. Vangik pua gim mite, lungkham sinkham a om mite kei kiangah hong pai un. Kei in ah thunem hing, kei in ah nunnem hing, kei in ah thudik hing, kei in ah mihoih ka hi hi. Note hong huh ding hing, panpih ding hing, a cihna pen eite a ding thalak ding, thakhauh nading ahi hi. Tua ahih manin ah khatveivei ciang ei kia in ah i puak kenkan ciangin i vante gik mahmah hi. I puakte in ah i lelh mahmah dong hi thei hi. Tua ahih manin Topa Jesu tawh i puakkhop ciangin, Topa Jesu in eite hong huh ciangin, eite hong panpih ciangin eite i vante hong zang ding a, Topa Jesu tawh puakhawm i cih ciang bang i cihna hiam? Topa Jesu itna, muanna, thumanna tawh kizom in, amah tawh kipumkhat in i om ciangin, amah in ah eite i van gik puakte hong zangsak hi cih khiatna ahi hi. Tua ahih manin tuni in ah i nisimna i simin i lunghimawhnate, i patauhnate Topa kiangah ap ni, puak ni. Topa liangko tungah suan ni. Hakkol i cih pen bawng kapte a kizang hi. Lokho mite in ah thei mahmah ding hi a, kap khat kia a kizat sangin kap bawng nih kikalah tua hakkol kisot ciangin bawng in ah puak nopsa in ah lokhawhna nuam hi. Tua mah bangin ah eite in ah Topa Jesu tawh puakhawm in ah hih hakkol, hih haksatna dan in ah a kigen hakkol pen puakhawm in hi lehang, i hakkolte zang tuam ding a, nop tuam ding a, nisimin i tuah thute, i haksatna thute Topa in ah hong huh tawntung ding hi. Bang hang hiam cih leh Topa in ah hong huh nuam ahih manin ah tuni in ah eite kiangah sapna hong pia hi. Note hong pai un, kong huh ding hi. Ka van in zang hi. Ka hakkol in ah puak nop hi, ci hi. Tua ahih manin ah eite in ah Topa Jesu kiangah nisim naisim-in a kinga zote, Topa tungah a muang zote, Topa tungah a lamen zote bek tham loin Topa tawh i haksatna a pua tawntungte hih dingin ah zong nakpi takin ah i lungsimte Topa kiangah i ap ding kisam hi. Tuni pen Mi Siangtho Bonaventure i pawi ni zong ahi hi. Mi Siangtho Bonaventure pen AD 1221 kum in ah Italy gam a suak in, a suah in ah Johan ci-in ah mi siangtho min ding a kipia ahi hi. Ahi zongin kum 22 a cin ciangin Franciscan Order, Franciscan a tenggai a lut in ama min pen Bonaventure ci-in ah hong pia hi. Hih Mi Siangtho Bonaventure hi leh pilin siamin pilna siamna lamah sang tun mahmah ahih manin University of Paris, Paris ah lai hilh, theology hilh in ah zong om hi. Ahi zongin ah hih theology a hilh kawm kalah amau i gai, Franciscan gai a General Minister a kici a makai pen ding, a lian pen dingin ah a teel ciangin amah a phualpi uh a hong ciah kik in, tua panin ah kum 17 sung amau Franciscan gai a hong makaih hi. Hong makaih sungin amau Franciscan i lungsim puakzia, Franciscan spirit a kici, Topa Jesu tungah a itna uh, Topa Jesu tungah a deih a lunggulhnate uh Topa Jesu laitat in na khempeuh, Jesus was the center of everything ci-in ah na khempeuh Topa Jesu panin ah hong paikhia, Topa Jesu laizang a koih in ah hong kalsuan uh ahi hi. Tua ahih manin ah tuni tuhun dongin ah hih Mi Siangtho Saint Bonaventure i lai-atte zongin, amah i nasepte zongin ah tampi tak pawlpi sungah kimu thei hi. A pilna, a siamna, a muhna, a sanna hangin Seraphic Doctor kici in ah vantung mi siangtho Seraphim min pua in pawlpi in ah Doctor ci-in ah ciamteh in ah thulu a kipia hi, title kipia hi. Tua ahih manin ah hih mi siangtho i thungetsakna hangin eite in ah Topa Jesu tungah a kinga siamte, Topa Jesu a muang siamte hih nadingin ah eite in hanciam ding hi. Hih mi siangtho ahih leh AD 1274 kumin Lyon ah, Council of Lyon a kah laitakin ah hong si vat ahi hi. Ahi zongin ah amah sih khit ciangin ama min mang tuan loin ama i lai-atte, ama i muhnate, ama i makaihnate pen Saint Franciscan gaite a dingin ah a kiphiat thei lo man nei, bangmah tawh kiteh thei lo man nei suak ahih manin ama lai-atte, amah a theite in ah it in tu in ah ama i nungzui ci ni in ah ama i malakna, ama i thuhilhte tampi tak tu dongin ah kizang lai hi cih pen i mu thei hi. Tua ahih manin ah hih mi siangtho tungtawnin ah eite in ah Pasian a mute tawh, a diakin Topa Jesu a sangsiamte, Topa Jesu tawh kalsuante, Topa Jesu tawh omkhawmte i hih nadingin ah zong i hanciam ding hi. Tuni Topa Jesu in ah eite a dingin ah gam thak hong pia hi. Tua gam in ah kilemna, ki-itna, nopsakna gam ahi hi. Hih gamah i mawhna, i khialhna, i hoih lohna khempeuhte Topa in ah hong maisak ding a, tawntung nuntakna nangawn hong pia ding ahi hi. Tua gam eite in ah i tun masiah hih leitungah khualzin mi hih mah bangin, ama i gam ahih leh hih leitung gam bang hi loin kha nuntakna a tawntunga nuntakna ding gam, spiritual kingdom a kici vantung gam ahi hi. Hih leitung gamah haksatna, buainate, launa, patauh, dipkhuatnate bangmah longchom uh om kei mah taleh, eite in ah nisim naisim in ah i patauhna tampi takte, i lunghimawhna tampi takte om mah taleh, Topa Jesu in tuate ah hong ompih, hong donpih, hong makaihpih, hong huh tawntung hi cih pen tuni i phawk nadingin hih Lai Siangtho Matthai gelh sungah i muh theih ahi hi. Note na lungkham uh ciangin, na kim uh ciangin, na van uh a gik ciangin kei kiang hong pai un, kei van in a zang hi, kei hakkol in a puak nop hi, ci-in ah Topa Jesu in hong zot mah bangin, Topa Jesu i haksat hun, i haksat hun sim in ah i zot siam nadingin ah Topa Pasian in ah eite khat ciat i lungsim khempeuhte Topa kiangah pai in, Topa zuan in, Topa tawh kalsuan khawm ni cih tuni-in ah a thakin ah tha la ni.